Praise the Lord. Ahan bumagtada yengbiriba masung tabiriba nungsijarabe chilinaw iche chalima pabung sing mayam pumnamagpu dayanan laishram amasung aigi imong manungna aigi nupi amasung icha singna yengbiriba mayam punamagpu Prabhu Jesu Christ gi minglenda yaifa mongol pizeri yaifa mongol nizeri yengbiriba amasung tabiriba do matam chuppada kanbiu mapu Jesu Christ na fattabadagi anayegtagi kanbiba wisano mayam kanbiu mapu Jesu Christ ipagi thaujaldagi ipagi ningna sang ipagi sanglena se mayam sabase losinjare mayam da jenghanjarake mayam hojik numidangi pung 3 makhai mung tare kanbiba mapu Jesu Christ gi mayam manung se jenghanjarake engbiu mayam se ipa ishorna Prabhu Jesu na ipa Yahoba ipa ishorna thaw eseng ba ipana sahan biba ipana ohen biba ipabu thagat chanabagi damak ipagi matik mangal gi damak Jesu Christ kanano haiba khangdriba taibang panbagi aroiba matam laklaba phawbada Jesu Christ na ani shuba oina lak wai nabagi damakta lakpagi matam yauraba phawbada Jesu Christ bu migini aikhogi natte pap kokpiba mapubu aikhogi natte haiduna leiriba singda Jesu Christ kanano mahakna kari tauki mahakna kari taur kalawre haibase khangnabagi damakta ipana seman biba ipagi ningna sangni mayam yengbiu paishor Jesu Christ mayam aigi pangalna ipagi sanglena se sajaba ngambagi aigi itik amata leijade ipaishor gi thaujaldagi aigi nungsijaraba chilinaw iche chalima pabung sing kaya kaya ipana khangna hanbiduna aina maming fasana khangdaba taragasu maming khangjadaba yauragasu mayamgi matengdagi mayamna selgi oiba mateng pangbirakpadagi ipagi ningna sanase mayam sajaba loijare mayam hojik ai amasung aigi nupi cha sing ahan boina ipagi ningna sanga sida amtang ekoi prayer taujage amasung mayam gi damakta su prayer taujarake thajaraba singna share tauba kaubigano mayam ngasigi wapau ase ipagi pulpit su mayam ama semjare engbiu mayam praise the Lord Jesu Christa mahak se kanano haibase taibang malem na khangbo isanu jati khaidokpa aigini magini haina ishor gi lesembe mapugi mafamda leite God is one ishor di amatani amasung mahagase nungsibani haibado mayam da phangdoksari mayam hojik numidang gi matamni praise the Lord mayam ekhoigi family pullaga Jesu Christ bu thagatchage mayam gi damakta su prayer tawjarake mateng pangbiraktuna mapung fahan biba echilina uchi echelima pabung sing mayam punamak pu thamoi dagi hainingai leitana Prabhu Jesu na adombu loina bibo isanu hainingai leitana thagat pa phangdoksari praise the Lord thagatchari pa sema saksi ko laklo Prabhu lengtha biraklo ngai nari nangbo miyam sina laklo Prabhu lengtha biraklo ngai nari nangbo miyam sina nilhan biro thawai aseng bana nilhan biro thawai aseng bana hanglaba aigi thamoi nungda laklo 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 ngasigi ay pabanumit asida sakchari nanggi thagat isay ngasigi ay pabanumit asida sakchari nanggi thagat isay sandok chari nanggi apha bawapaw sandok chari nanggi apha bawapaw prithi male sinba thungna laklo laklo laklo
lakchaba ngamnaba Krista nanakta pinabiyo nanggi thaujal iri lakchaba ngamnaba Krista nanakta pinabiyo nanggi thaujal iri shaitan gi athemba pumba thadokna shaitan gi athemba pumba thadokna sengla banangi cross puduna laklo laklo laklo. Amen. Pero mahakna may koy dahay ki aibang pan punamakta chatuna aibang mi punamakta apabawa pau sandu thazaraba amasung baptize lauraba mahak pukan bigani thazadaba adubu aran batahan gani khudam sing asi thajaba mi singa loina gani may koy na aigi mingda bhut sing tanthokani aduga may koy na anoba lon sing ngangani may koy na lin sing paikhat kani may koy na hu thaklabasu maduna may koy bukarisu amang bathokaloi may koy na anaba singi mathakta khut thambada fagani. Amen. Aduga ipagi wahina mahak puthina chairabada hanna thina chaikide mahak na awaba khangbada mahak na may koy buki helamde adubu masamak bu chumna wayin ba mangonda sinajaki paplomda shiraduna ikoy na dharma chenba romda hingnaba uthakta masamaki hakchangda masamak na ikhoy gi papubi ki mahaki chaifam na nekhoi naba fahanbire maramdi nekhoi lamupnari ba yaugum oirami adubu haujikti nekhoi yaushen ba mapuda amasung nekhoi gi thawai bu yengsin bi ba mapuda halakle. Amen. pathok sakraba ipagi wahina tazakraba ikhoida matam chupada loina bibo isanu phattabadagi kanbibo isanu ipagi thaujan la yombibo isanu prabhu jesu gi minglena. Amen. Thagachari pa abba laishem biyo mapu nuksibagi haurakpham oiba taibang malembu sembiba numitha thawan michak chingtam ising kangphal sembiba ipa aikhoi bu asukki matik nungsibiba ipa thagachari kari sunat khidraba nacha aibu ipa na sukki matik aikhoi bu nungsibiduna ipa gi fajakraba sangle nama sahanbire ipa kanano haiba khangba oiresanu ipabu khangi haiba mi singna asina aigini asina moigini nungsinadaba kalaknaba khamannaba adubu ipa na hakti nungsibagi mapuni ngasi aikhoigi natte jisu krista aikhoigi natte hairibado pap kokpi khiba sargada pukhat kadoriba ishwar bu aikhoigi natte hairiba singi thamoida shaitan na pulibagi mamito hangdok boiresano ipa na hakki sangle nasi sajabada mateng pangbirakhraba ima pabung ichilinaw punamak puloina bihu ipagi sangle na se matik leiba mapa machanupa thawaya sengba humak na loina biba hairiba ipagi sangle ne ipa ishor matik leina ipagi achumba taibang malem na khangba oiresanu nacha aikhoina matam chuppada ipabu thagachage mafam asida lakraba anaba ekpa kiba langtatnaba punamak fahanbiu prabhu ishor ipagi mafam asida lakba punamak khud hangdaduna ipagi thaujang yombiu ipa iramda manipuring thabo henbiu taibang malem da ipa na ki nungsiba khangjaba yabo henbiu ipa ishor nahakti aikhoina nidringaida aikhoina kari nirakani amasung aikhoigi awatba pinabiba mapuni siduna phumduna hingatpa mapuni aikhoga loinaba mapuni thawai asengba holy spirit na matam chupada loinabiu ipagi matik mangal phangdokchage hallelujah siduna phumduna hingatpa aikhoga loinaba amatangairaba prabhu jesu gi mingda kuramjaribani prabhu jesu na punamakpu loina biba oiresanu. Amen. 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 Aba tagachari ko pagi thajan tugu prabhu matik chada ba koi bui pa na loina bire ipa abba taibang malem na hipa kanano haiba khangbo oiresanu ipa da thina ngangbiri haugini aina haibiri adubu ipa sargana phamba loiraga taibang pana khongnet oibiba miyebebu asukki mating nungsibagi maramna anaba awaba khangduna siduna phumduna hingatpa ipa lengbirakadoriba ningthau singi ningthau prabhu jesu ipagi achumba lakpa oiresanu khangba oiresanu
नचा अखोइबु मतम चुप्पद लोइनबिरे आमेन Praise the Lord. Wow, bless you. Tagachari. Praise the Lord. Chilina wichi chilima pabung sing mayam pumnamak bu ishorna hen loina bi boisanu Yesu Krista haiduna kauzariba chilina wichi chilima pabung sing mayam pumnamak ahingba asani Yesu Krista mahak thazabada dharma honggadau nate jat honggadau nate nauna pokpa thamoi honggadau bani oktabigi wakhal lanabagi wakhal mihatpagi wakhal rep tawningbagi wakhal namza namtheknabagi wakhal aina yadaba lambi da paisa talambagi wakhal paisa talaga mingoda wahallaga paisa taningbagi wakhal mina ina khullaga prok chakpagi wakhal hairiba pap ki thabak singado adudagi ipa ishwar gi nungsibana aikoi amatani yumlon nababu isamakumna nungsiba yeknaba le thamba yadaba lalasu kokpiba haijabibase thagatjaba ishorda thagatjaraga haijaba manamagi namakta asini ishorna pamjaba lambi habase thagatchari maramdi jisuna shikhre ayamasung adombi namakta pap laukhre hingatkhre thajaba mahakado dharma chenbani wayenbada yawraroi hai tawigmasung asibudagi hingbada lanthokle jisuna hai lambi adusu achumbadusu hingbadusu aini aigi mapala nattana kananusu sargada thungde ipagi mafamda thungde Prabhu Jisu Kristana thazarba Prabhu Jisu haina kauzaba pap haidok jaba sing buloina bibomisa amen